Mina olen Jaan Jaago. Mängin täna sellise loo nagu Torupilli Jaani labajalg. Ja seda mängis siis vanasti Jaan Rand kandle peal ja tema elas Kirpla kandis. Kõlab see lugu niimoodi. Huvitav lugu. Mina olen Jaan, mängin seda elektrikitarri peal vanasti. Jaan Rand mängis seda kandle peal ja loo nimi on hoopis Torupilli Jaani labajalg, eks ole. Ma valisin selle loo selle mõttega, et ta on väga lihtne, aga kätkeb endas sellist toredat sellist mõttemaailma, mis nendel vanadel lugudel tihti on. Nimelt siis, kui meil on tänapäeval, kui te olete harjunud kuulama muusikat, siis on väga tihti on seal kindlad osad, eks ole, et on salm ja võib-olla mingi vaheosa ja refrään ja need korduvad tavaliselt ühte ja sama moodi. Siis nende vanade pillilugude puhul tihti need lood koosnesid hoopis sellistest väiksematest juppidest, sellistest fraasidest. Ja siis, kui need põhifraasid võtta, siis neid saab oma vahel niimoodi segada, panna erinevasse järjekorda, korrata nii, kuidas oma soov on. Ja niimoodi ma praegu mängides natukene tegin ka. Räägime sellest veel natukene edasi mõne aja pärast. Võtame kõigepealt need põhifraasid siis ette, millest see lugu koosneb ja millest ja mis see noodistuses kirjas on siis. Lugu on meil D-tuuris, ehk siis noodid, kus me toimetame, on siis D, E, Fis, G, A, B, Cis ja D, eks ole. Ja esimene fraas kõlab niimoodi. Lugu on meil siis kolme peale, kolm kaheksandiku takti mõõdus. Ükka, kolm. Korra veel. Eks ole, siit D-noodist läheb. Järjest mööda heliredelit alla ja A-noodist hüppab siis fissi. Teine fraas on selline. G-st läheb läbi E ja tagasi jälle see A ja fiss, eks ole. Ja tegelikult lõpud on esimesel teisel fraasil samad. Eks ole. Siis siin on väikesed variatsioonid, näiteks sellel teisel fraasil on selline variatsioon. Siit siis G-st läbi fissi korra. Eks ole? Ja veel üks variatsioon, siis just kui loo lõpetuseks. Ja nüüd noodistus on pandud kirja selle järgi, kuidas see pillimees Jaan seal salvestusel mängis. Aga veel kord, nagu ma juba rääkisin, need jupikesi, see lugu on nii lühike, need jupikesed on nii väiksed, et need jupikesi saab nii palju, nii vähe mängida, kui ise soovid.
ja tegelikult võib täitsa vabalt ka ise sinna juurde variatsioone teha või teisi sõnu ka natukene improviseerida nende meloodiatega. Ja kuna need jupikesed väiksed, siis seda väga tore ja mõnus ja lihtne teha. Lihtsalt siin D-tuuri nootide vahepeal üks noodike siin juures, vahepeal teine noodike seal juures. Ja kohe on, võib mängida juba seda lugu päris lõputult. Mis ma siin veel olen teinud, kui te juba alguses võibolla tähelepanelik kõrv pani tähele, kuulis ära, et mul on siin gitar natukene teistmoodi häälestatud. Nimelt siis alumine keel ei ole mitte E, vaid on üks toon alla D-nooti keeratud. See annab mulle selle võimaluse, et ma saan ilusasti üle keelte mängida ja saata seda lugu ja see kõlab kohe siukselt uhkemalt ja võimsamalt, eks ole. Kuna me oleme D-tuuris, siis see D-nood siia alla sobib ideaalselt. Eks ole? Nüüd, kui see lugu on selge, siis tegelikult see on minu mõelest üks väga hea palakene, millega saab harjutada siis gitarrikaela tundmist. Et on võimalik ka natukene mõningaid teisi intervalle juurde võtta siia. Nagu näiteks väga ilusti kõlab, kui mängida ka tertsi siia juurde. Et kui me võtame nüüd näiteks siin näiteks see esimene meloodia jupp, kui me võtame selle, et alustame seda, mängime kõike seda G-keele peal. Eks ole, alustame siit seitsmendast vahest. Ja siis siia üles, kui me siit G-keele pealt mängime, saamegi panna ühe tertsi juurde kohe. Eks ole, kui te olete D-tuuri heli redelit harjutanud, siis kindlasti järgmine samm, mida on hea teha, ongi harjutada intervalli nimega terts, suured väiksed tertsid, mis seal tekivad. Selle looga saab siis seda harjutatud panna nii-öelda praktikasse, eks ole? Samamoodi võib võtta näiteks oktav ülevalt selle meloodia. Eks ole? Või siis mööda seda E-keelt. Siia võtta siis terts alla. Korra näita veel. Kõlab päris ilusesti, eks ole? Kuna ta on kandle peal mängitud ka, siis on kohe eriti siuke kandlepärane kõla. Nii et tervise kael on teie avastusteks valmis. Võtke ainult kätte, katsetage ja proovige. Ja nagu öeldud, see on minu mõelest üks väga mõnus lugu, millega neid katsetusi teha. Nii et võtke aga kätte ja unustage ennast sellesse meloodiasse ära. Thank you.
head harjutamist.